tuligi. Kapoy na daw sila. Hi! Hello! Nami sa shrine. Shrine. Shrine of Holy Cross pala. Here. Shrine. Wala. GC. Wala, si Dago. Happy ka? Gidi mo sa mga na IDPM na wala pa. Sorry kayo ha, i-message pa. O ulit para di matabunan ang inyong chats. Thank you. Isa daw. Here they go. Kalipay ka rin signal. Gwapa lang yung dira mi. Gani, Of course. Miss. Gwapa mi dira mi. Alam me. Oh my God. Na-shock me. Mga tingak na. Alas lang doha. Diligid as na mapaghiwalay. Ewan ko ba. Damay ang civilian. True love. Oo. Soulmate silang dua. Ayaw mo. Welcome sa, Shrine of Holy Cross. Hoy, tara. Welcome here.